Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb saib nyuj sib nraus los xaus li no xwb. Hnub no tus phooj ywg Npiaj Tsawb thiab tus phooj ywg nyob ntawm lub zos Npus Foos, tus phooj ywg Npiaj Tsawb ob tug tso yog txhaum kawg, ob tug no rov tso sib ntsuas ua ke qhov kawg. Yog li ntawd peb sawv daws saib ob tug nyuj no, tus Es Las thiab tus Npus Foos ob tug tab tom nraus no na, saib tus twg swb li. Es zaj video no yog xaus qhov kawg lawm. Yog li ntawd peb sawv daws saib tus Es Las thiab tus Npus Foos ob tug tab tom sib nraus keej kawg nkaus li, vim ob tug no tsis tau tso li, ces ob tug no yog tso ua thaum kawg. Ces seb yog tus twg yog tus swb, seb tus phooj ywg Npiaj Tsawb tus khiav los sis yog tus phooj ywg nyob Npus Foos tus khiav. Yog li ntawd ob tug nraus keej kawg nkaus li. Tsoom phooj ywg sawv daws, thov nej saib tau ob tug no tab tom sib ntsuas zog thiab tab tom nraus no. Yog li ntawd peb sawv daws saib ub tus tom no yau ces tus tom no lub zog kuj tsis txaus thiab tus no loj heev lawm. Nws kuj loj thiab kub los kuj zoo thiab ces tswm los kuj muaj zog kawg nkaus. Yog li ntawd nej sawv daws saib, tus no yog tus nyuj mos, tus sab ntawm no yog nyuj laus. Yog li ntawd nyuj mos tiam sis tseem nrau tus nyuj laus no thiab ces nws kuj yog muaj peev xwm lawm thiab. Kuj keej kawg nkaus, yog tus no yog thaum twg nto nyuj lawm ces tus no tseem yuav heev dua thiab. Yog leej twg saib ob tug nyuj no, nej yuav nyiam tus twg thiab nej yuav tus twg zoo dua? Yog li ntawd nej yuav tus me los sis tus loj zoo dua? Yog li ntawd nej sawv daws cov phooj ywg uas nej nyiam nyiam tso nyuj sib nraus, es hnub no nej pom ob tug no tab tom nraus ces saib nej yuav tus twg li. Ces yog li ntawd nej saib tus no, tus nyuj mos tiam sis kuj nraus keej kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd peb sawv daws saib ob tug no tab tom nraus thiab sib ntsuas pa li saib tus twg yog tus yuav swb. Kuv cia siab tias ntshe yuav muaj ib tug yuav swb ntag tiam sis tsis paub yog tus twg li. Tom qab ntawd peb saib mus saib, vim rau qhov tab tom sib ntsuas zog, saib tus twg yog tus yuav khiav. Ob tug no kuj tsis paub tus twg swb li, tiam sis tus me kuj nrau muaj zog kawg nkaus tiam sis kuj tus loj kuj tsis tshua thaub tsis tshua txav li thiab. Yog li ntawd peb sawv daws saib ob tug no saib tus twg yog tus yuav khiav. Tej zaum yuav muaj tus puav swb thiab khiav ntag. Tsoom saib sawv daws, cov uas tab tom tuaj nrhiav yuav nyuj nrau no mas lawv kuj qhuas kawg nkaus li thiab, tiam sis cia saib lawv puas yuav tau tus puav uas yog cov nyuj keej kawg nkaus no tuaj mus sib nraus. Tsoom saib sawv daws, zaj video no ces yog zaj uas xaus rau tag kis sawv ntxov no, ces peb sawv daws saib saib tus twg yog tus swb tus twg yog tus khiav. Kuv paub tias yuav muaj ib tug khiav lawm, tiam sis nej saib saib yog tus loj los sis tus me yuav khiav li. Sawv daws ceev faj txav zoo na, txav zoo zoo, txav deb me ntsis os, nyuj khiav los tsis paub thaum twg. Kuv paub tias yuav muaj ib tug khiav ntag. Khiav lauj, yog tus me khiav lawm, tiam sis tus loj kuj tsis nyaum thiab kuj tsis raws thiab. Es tsoom phooj ywg saib sawv daws, peb los xaus li no xwb, ua sawv daws tsaug. Sawv daws muaj nyiaj yeej meem tuaj yuav cov nyuj nrau no mus tso sib nraus thiab. Ua sawv daws tsaug, thov sawv daws saib tau li zog.